Oke, kembali lagi di channel kita bukain dong. Kali ini kita mau buka yang namanya menu McD terbaru, namanya Double Coco Pie. Nah, mungkin buat teman-teman yang belum pernah makan, kita unboxing ya nih. Sebelum itu jangan lupa klik subscribe channel ini, share dan like videonya. Nah, ini dia menu terbaru. Ini harganya sekitar 14.000 udah sama pajaknya. Nah, ini ukurannya nggak begitu besar sih, cuma ini memang menu andalan terbaru. Jadi kita buka ini kayak pie biasa, cuma dia warnanya coklat karena adonannya sudah dilapisi coklat. Ini kita coba belah ya pakai pisau. Kulitnya crispy banget nih, kedengeran kan suaranya. Coklatnya benar-benar melimpah, jadi nggak rugi lah beli ini. Coklatnya tebal banget tuh, full satu. Kita coba cicipi dulu di sini. Ini kalau coklatnya sebanyak ini kemungkinan bisa enak sih. Rasanya coklatnya mantap banget. Itu dia unboxing kita kali ini. Jangan lupa klik subscribe channel ini dan share video ini kalau kalian belum pernah mencicipi menu ini. Tonton terus ya video kita berikutnya. Sampai jumpa lagi.